Inné thosa muid a feollam faoin ar gláán, agus dóla muid teanachil nó. An go bhfuil cén teanachil a bhí an. Go díreoidh is fear ábharlacht den ghil ná míle den harnas. Fair play. Nis, tá muid chun feollam inniuh faoi chlán, tá muid chun píosa I léamh an seo. Cecha bhfuil tú? Fáin go gluise tú cé tá na gúnaí lumsa. Tá máthir, seanachir agus túr páistí ar fad an. Ní hamháin sin ach tá madra acu freisin. Ní anseo mé aon bhréag chuit, ní hiad is cúne. Bíonn teannaigh leo acu ó dhubh go dubh. San luiche, ní chud lá néal agus an seanachir is srána. Ó tá cúpla focail nuain sin beidir. Hang go bheice muid. Cad is brí le ó dhubh go dubh? Meas tú, ó dhubh go dubh. Se, tá se rá ó dhubh go dubh ó éirí go lí na gréine. Nó bailach eile leis an rá? An lá ar fad. Ach, tá ó dhubh go dubh ó bhaid níos deise nach bhfuil. So ó dhubh go dubh bíonn sin ag leo sa teach. Ach, cad is brí le bíonn sin ag leo sa teach, meas tú? Go leo. Go díreoidh, bíonn go leor torránán agus rudaí mar sin. Ní hiad is cúne cínte. Agus ag an deire an seo, bíonn an seanachir ag srána. Ag srána? Sin rud a dhéanann daoine agus iad na gola. Bhfuil tú ná srána dhéanann sin? Ó, go díreoidh, tásúla nach mín sin go glóir sin san luiche. Racha muid a raibh. An chéad bhd ar maidin bíonn an madra ag tafan agus é ggéir bia. Agus an nuas ar an méid sin bíonn se na chlampar sa teach agus na páistí ag sprí agus ag réaba. Bíonn chulamh sin sa teach ar siúil chomá ó bhaidin go hiche. A rís, sa cúpla focail nuain sin beidir. An seo, ó bhaidin go hiche, bhfuil éon bhealach eile nó leis an rá? Áha, ó dhubh go dubh. Ach, ní féidir a rá a rís agus rís deile, so sin bailach eile lena rá. Éon rud eile, ag réaba. Sin cosú le gló, bíonn go leor torran an. Bíonn an chreic i gceist leis an gláán seo dhéireann. Racha muid a raibh. É sin ráite, daoine níos deise níl le fáil. Tá siad ar fad an mhór le na chéile. Is minic a bhíonn na páistí ag immers cluichí cláir agus cártaí le na chéile. Is scéalaí cartaí an seanachir agus is fuairseoir gramúirí an mháthair. Hasas is sneachta ag géisiad leis an mirt. Písin ag an deire go háling nach bhfuil. Hasas is sneachta ag géisiad leis an mirt. Cad is bí lei sin? Cíann se go bhfuil siad chof gramúir agus gur scéalaí iontachaid go cumhhaite bheith an musa bhuacht agus tú géisiad. Cafa bhfuil siad go híntach ag an scéal. Freisin, tá siad an mhór le na chéile. Cad is brí lei sin? Go réitin siad go híntach le chéile. Bhfuil tusa an mhór le duchas dearchaí nó duchas difrichaí? Tá chláán sin ionintach ar fad nach bhfuil. Samhla, céad bhach le rá ag do theachsa faoi do chláán? Ó bhfuil siad cos leis an chláánse agus an mhór le chéile? Meas tú.